Ndi nthawi ija yokoma pano pa kanema wa Times pamene timakupasirani programu ya Times Sports Update. Mu programu iyi timakupasirani nkhani za masewero zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mdziko muno. Ndipo mu programu yathu ya lero, Nyasa Big Bullets ndi Be Forward Wanderers apambana pa masewero a ligi, pamene Silver Sporting Club yalepheresa timu ya Silver Strikers kuti ipite patsogolo kwambiri mu ligi iyi. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya chisozera, omwe osewera ake sanadutse zaka 17, ilimbikira zokonzekera mpikisano wa COSAFA Youth Championship omwe uchitike mdziko la Mauritius. Bungwe la Netball Association of Malawi lati likufuna timu ya dziko lino igwiritse ntchito osewera ake atatu aku maiko ena pamene timu ya Queens ikatenge nawo mbali ku mpikisano wa Africa Netball Championship ku Zambia mwezi wa mawa. Tili ndi nkhani zosiyanasiyana ndipo muli ndine Didadadi Mphomphatso Malidadi. Tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, timu ya Nyasa Big Bullets yachepetsa kutsogola kwa timu ya Silver Strikers mu TNM Super League kutsatira masewero omwe analiko la Mulungu. Bullets yagonjetsa Azam Tigers ndi zigoli 3 kwa du pa bwalo la Mulanje Park, pamene Silver Strikers yalepherana ndi Silver Sporting Club pogolisana chigoli 1-1 pa bwalo la Silver mu mzinda wa Lilongwe. Izi zikutanthauza kuti Silver ikutsogola ndi mapoint 27 kuchokera ku masewero 12, pamene Bullets ndi yachiwiri ndi mapoint 25 kuchokera ku masewero 11. Timu ya Be Forward Wanderers ndi yachitatu kutsopano mu ligi itagonjetsa TN Stars ndi zigoli 3-1 pa bwalo la Balaka. Wanderers ili ndi mapoint 21 kuchokera ku masewero 11, pamene Silver ndi yachinayi ndi mapoint 20 ndipo yasewera masewero 11. Pa masewero omwe analiko loweruka, akatswiri achikho cha Airtel Top 8, Blue Eagles yagonjetsa Karonga United ndi zigoli 2-1 pa bwalo la Nankhaka mu mzinda wa Lilongwe. Pa masewero ena, matimu a Master Security ndi Red Lions alepherana pogolisana chigoli 1-1 pa bwalo la Dedza. Osewera awiri a matimu achisilikali, Kalisto Kalinda wa Mafco ndi Pempho Kansichiri wa Kamuzu Barracks, agamulidwa kuti asazasewerenso matimu achisilikali moyo wawo wonse. Kalinda ndi Kansichiri anamenyana pamene matimu a Mafco ndi Kamuzu Barracks anakumana. Mavuto Kambuwe ali ndi ripoti. Akuluakulu a Malawi Defence Force alamula kuti Kalisto Kalinda, osewera wa Mafco, komanso Pempho Kamsichiri, yemwe ndi osewera wa Kamuzu Barracks, asadzasewerenso timu iliyonse ya chisilikali yomwe ili mu Super League moyo wawo wonse. Mneneri wa asilikali mdziko muno, Apo Chiphwanya, ndi omwe atsimikiza izi ponena kuti nthambi ya asilikali yachita izi kamba koti osewerawa aphwanya ena mwa malamulo achisilikali. Achiphwanya ati osewera onse omwe ali ku matimu achisilikali akuyenera kusunga mwambo akakhala m'bwalo la zamasewero. Zikumveka kuti osewera awiriwa awasamutsa kale ku makampu awo omwe amagwirira ntchito. Zikumvekanso kuti Kalinda komanso Kansichiri atsitsidwa m'maudindo awo. Koma Achiphwanya akana kuyikirapo ndemanga pa malipotiwa ponena kuti iyi ndi nkhani ya mnyumba mwawo. Choti muziyang'ana kwambiri ndi discipline ya munthu, musayang'ane zimene amapambira munthu. Takhala tikumva mbuyo mulo, even ku national team, mapuleya odalirika akubwenzedwa chifukwa choti mwina anathawa ku kampu. Koma anthu amakhala akuyankhula, koma ma managers a timu akapanga chiganizo chimenecho, kusonyeza kuti anthu akuyenda kukhala ndi discipline akakhala ku kampu, ndipo akauza zoti inyenso mmenya mpira chifukwa chokuti mwaonetsa mchitidwe wonyasa, anthu samamenya mpira. Ndi chimodzimodzinso ife, suti titengere kuti anthu azipanga zinthu zoti zizikhala zokuti zonyasa ndiponso zosagwirizana ndi usilikali chifukwa chokuti iwo mwina ndi mastar m'matimumo, kunena zokuti chifukwa cha chimenecho tiyasiya kuti asakhoza kupanga china chilichonse chimene akufuna. MDF ili ndi matimu anayi mu TNM Super League omwe ndi Kamuzu Barracks, Moyale Barracks, Red Lions komanso Mafco. Izi zikutanthauza kuti Kalisto Kalinda komanso Pempho Kansichiri awachotsa mu mndandanda osewera a timu ya Mafco komanso KB mukaundula wa mayina a osewera omwe ali ku bungwe la Super League of Malawi. Ndipo pakadali pano sizikudziwika ngati osewerawa angaloledwe kukasewera matimu achisilikali omwe amasewera maligi ang'onoang'ono. Chilango ichi ndi chipsinjo chachikulu ku timu ya Mafco yomwe ikuvutika mu ligi kamba kuti ili pa nambala 15 ndi mapointi okwana 8 okha kuchokera pa masewero okwana 12 amene timuyi yasewera. Ameneyo anali Vyalema Kalulu Maphiri kuwerenga ripoti la Mavuto Kambuwe. Ndipo bungwe la Football Association of Malawi lati timu ya Nyasa Big Bullets ikuyenera kuyankha milandu 61 pa ziwawa zimene zinachitika pa bwalo la Bingu National mu mzinda wa Lilongwe pa 1 Julayi, pamene timuyi inagonja kwa Blue Eagles ndi chigoli 1-0 mu ndime yotsiriza ya chikho cha Airtel Top 8. Williams Gondwa walemba ripoti ili. Wapampando wa komiti yoona za mpikisano ku bungwe la FAM, Ajaba Alide, wati ina mwa milandu yomwe Bullets ikuyenera kuyankha ndi kulephera kuletsa otsatira timuyi kulowa m'bwalo za masewero, kuyankhula mawu onyoza kwa akuluakulu a FAM, komanso kumenya oyimbira ndi oyendetsa mpira. Alide ati komiti yawo inakumana Lachinayi itamaliza kulandira malipoti kuchokera kwa onse okhudzidwa ndi nkhaniyi. Zinthu zikachitika ngati zimenezi, choyamba chimene timayenera kuchita ife ngati ma organizers ndi kuwapempha anzathu kuti apange atipase malipoti okhuza ndi zinthu zimene zakhalira. Kutere kuti tinapempha malipoti kuchoka ku polisi, kwa stadium, komanso kwa anthu amene ma match officials, match commissioner komanso match coordinator. Ndiye malipoti amenewa talandira malipoti ambiri mwa malipoti amene makwana Lachitatu. Pali ripoti lina ndiyo apolisi. Kawiri kawiri malipoti awo amabwera mwina mochedwa kapena nthawi zonse amatipatsa kumene, koma kakhala kuti nthawi zina amatipatsa momwe mwa nthawi yake. Ndiye malipoti amene awo taatenga, taawunika nkuwaona kuti kodi makapanga malipoti awo akuti chani. Mmene takhala pansi kuwaunika malipoti ano kuti oh, muli zinthu zingapo zimene zinalakwika pa tsiku limene lero. Zinthu zimenezo zinalakwika pa chifukwa cha 1, masupporters a Nyasa Big Bullets, 2, komanso zimene anachita ma officials a Nyasa Big Bullets komanso ma players ena a Nyasa Big Bullets. Iwo ati ayipatsa Bullets maola 48 kuti iyankhepo pa milanduyi. Choyamba, tinapeza kuti masupporters anu analowa mbwalo, kodi muti bwanji? Chachiwiri, tinapeza kuti masupporters anu aononga zinthu ku stadium, kodi muti bwanji? Pa zinthu zingapo zimene talemba, zingapo zimene talemba mu kalata imeneyi. Ndiye tikuyembekeza kuti tikapatsa kalata imeneyi, tiapatsanso nthawi mwina 48 hours, nthawi imene timayenera kuwapatsa kuti atiyankhe ngati akuvomera kapena ngati akukana zinthu zimene talemba mu kalata imeneyi. Kwa zinthu zimene akuvomera, tikhala pansi kuna kuti ngati mwavomera zakuti, ma fine ake ndi akuti kapena chilango chake ndi chakuti. Mkulu woyendetsa ntchito za Bullets, a Fleetwood Haiya, wati ayankhapo pa nkhaniyi akamaliza kuwunika milanduyi. Masapota ndi osewera a timuyi anayambitsa zipolowe timuyi itagonja ndi Blue Eagles kudzera pa penalty yomwe oyimbira Mishik Juwa anapereka ku timu ya Blue Eagles. Katswiri wosewera mpira wa miyendo koma ali mtsikana wa dziko lino, Tabitha Chawinga, akuchita bwino mu ligi ya mdziko la China pomwe akutsogola kumbali yomwesa zigoli. Chawinga wamwesa zigoli 94 pa masewero okwana 61 omwe wasewera. Williams Gondo walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Yankho Seunda. Tabitha Chawinga adasaina contract ya zaka 2 ndi timu ya ku China yotchedwa Shangu Suning kumayambiriro a chaka chino, atasiyana ndi timu ya mdziko la Sweden yotchedwa Van Veden. Timu yake ya Jiangsu Suning ikadali pa nambala yachinayi ndi mapoint 11 mu Chinese Women's Super League. Tabitha adamwetsa chigoli chake choyamba ku China pa 5 May pamene timu yake idapita kukasewera ndi timu ya Shanghai Shenhua. Poyankhula ndi Times Lachiwiri, Tabitha, yemwe kuno kumuzi ankasewera timu ya DD Sunshine, wati ndiokondwa kuti ndi osewera yemwe akutsogola kumbali yomwetsa zigoli mu ligi yayikulu ya mdziko la China. Malinga ndi Tabitha, izi zithandiza masewera a mpira wa miyendo koma osewera nkukhala atsikana mdziko muno kupita patsogolo, kamba kuti mayiko ena akhala ndi chidwi ndi osewera aku Malawi. Ndipo pakadali pano, mtsogoleri wa masewera a mpira wa miyendo koma osewera ake nkukhala atsikana, a Stevelia Chalira, adayamika Tabitha kamba ka mtima olimbikira komanso kukweza dziko la Malawi. Achalira ati akuyembekeza kuti Tabitha adzathandiza timu ya dziko lino ya atsikana kuchita bwino masewero omwe ikuyembekezeka kukasewera mwezi wa August a COSAFA. Ifetu ndife onyadira kwambiri ndi mmene iye akuchitira. Takhala tikutsatira ndithu pakatipo, mwina injury ija inakhala ngati inamusokoneza, koma mmene wabwereramo kuti wamba kusewera bwinobwino, tikutha kuona ndithu kuti tsiku lina lililonse Tabitha akuchinya chigoli ndikukhala top goal scorer ku dziko la eni. Zikusonyeza kuti mwana ameneyu ali ndi luso komanso alibe mantha, ndi mwana wolimbikira. Nde ifeyo ngati komiti ndife osangalala kwambiri, komanso tingomulimbikitsa kunena kuti alimbikire, apitirize ndithu, chifukwa choti akuliyika dziko lathu la Malawi pena pake. Ndingonenanso pano kunena kuti kuMalawi kuno tili nalo luso, zikungoona kuvuta kuti mwina kapena mavuto oti ena tiyatengere tipite nawo patsogolo, koma ngati komiti tiyesetsa ndithu kuti ena amene alinso ndi luso kuMalawi kuno nawonso atsate m'mapazi a Tabitha. Angakhale ng'ono wake nayenso ku Sweden akuchita bwino kwambiri. Gemu iliyonse imene angasewere tikutha ndithu kuona akuchinya chigoli chimodzi kapena ziwiri. Nde kwa ife ndi chilimbikitso kwambiri, ndipo panopa ndife osangalala kwambiri and tikuyembekeza kunena kuti atsikana awiriwa atithandizira ndithu kumpikisano wa COSAFA umene atsikana a dziko lino azikhala kupita kukapanga participate mu August muno. Ali mdziko la Sweden chaka chatha, Tabitha adapambana mphoto yomwetsa zigoli zochuluka pomwe adagoletsa zigoli zokwana 26. Woyang'anira timu ya mpira wa miyendo ya chisozera ya dziko lino omwe osewera ake sanadutse zaka 17, Enos Chatama, wati ngakhale ali ndi nthawi yochepa yokonzekera mpikisano wa COSAFA Youth Championship, iwo ali ndi chiyembekezo kuti akachita bwino. Timu iyi kupita ku Mauritius kukatenga nawo mbali ku mpikisanowo. Williams Gondwa walemba ripoti ili. Malawi Under 17 ikuyembekezereka kuzanyamuka Loweruka sabata yamawa italowa mu camp Lachiwiri lapitali. Malawi, yomwe yakhala ikutenga mendulo ya bronze mu zaka 2 zatsogozana, yati ikuchilimika kuti idzachite bwino ngakhale ili ndi nthawi yosakwanira yokonzekera mpikisanowu. A Enos Chatama, omwe ndi woyang'anira anyamata mu timuyi, ati izi zachititsa kuti ndondomeko ya zokonzekera zawo isinthe ndi cholinga choti agwire nthawi. Achatama ati pakadali pano ali ndi anyamata okwana 26 omwe akuwayesa, ndipo pali chiyembekezo choti asankha anyamata okwana 20 omwe apite nawo ku mpikisanowu. Tinganene kuti tili ndi quality yabwino, ndi anyamata abwino, kungoti tikutengera kuti nthawi inakhala ngati yochepa. Mudzi wa timu yakhala ngati yatsopano. Timu yonse imene inalipo chaka chatha inakhala ngati inapanga graduate kupita ku under 20, ndi panopo tikupanga timu yatsopano. Koma anyamata amene alipo akuoneka kuti titasunga kwa kanthawi ali ndi tsogolo labwino, athekanso kudzapanga timu yabwino kutsogolo kunoko. Koma poti ndi masiku oyambirira, tiyenera kuwaphunzitsa anawo zambiri kuti akhale timu yabwino and tisapasenso pressure. Tiyenera kuwapanga deserve kuti ayambe kugaina confidence pang'ono pang'ono, akhalenso akusewera mpira wabwino kutsogolo kuno. Nthawi imene yapezeka ndi yomweyi. Sitingafune mwezi pamene tapasidwa nthawi yochepa kuti tikonzeke. Tiyenera kukonzekera mu nthawi imene tapasidwa yomweyi kuti tinyamuke tizipita ku tournament. Tiona pomafika wiki yamawa kuti mapuleya ali bwanji, akonzeka bwanji. Koma ndi Malawibe kukayimirira flag. Nthawi imene tapasidwa ikhalabe yokwanira, chifukwa sitikanena kuti tifune mwezi pamene tinalowa pa 2 mu camp. Tigwira ntchito pa nthawi imene tinapasidwa, zinazo zikaoneka mmene tingakachitire ku Mauritius. Chaka chatha timu yachisozerayi idagonja mu ndime ya semifinal ndi timu ya Zambia ndi zigoli 2-0. Malawi idamaliza pa namba yachitatu pomwe idagonjetsa timu ya South Africa ndi zigoli 2-1. Timuyi idagonjetsanso matimu a Botswana ndi Mauritius mu ndime ya m'magulu. Timu ya Zambia ndi yomwe ikusunga chikho cha COSAFA Youth Championship. Kampani ya TNM yatipitiriza kupangisa maere azampira promotion. Kampani inayankhula izi wochemerera wa timu ya Be Forward Wanderers, Manson Konde, atapambana mphoto yokaonera ndime yotsiriza ya mpikisano wa mpira wa miyendo wa dziko lonse ku Russia. Iyeyi wapereka tiketi yake kwa chibalo wake yemwe wasankha Eagles Mvera 5 kuti akaonere nawo limodzi masewera. Tili ndi ripoti. Agondo asankha anzawo amodzi kuti aperekeze kokaonera masewero a mpira wa miyendo a dziko lonse ku Russia. Iwo apambana atalosera bwino masewera a Nchalo United ndi Silver Strikers. Gondwe wati anali malingaliro awo okaonera mpira wa dziko lonse ku Russia. Mmodzi mwa akuluakulu ku TNM, Limbani Nsapato, wati kampaniyi ndiyosangalala pokwanirisa loto la anthu ochemerera masewero a mpira mdziko muno. Nsapato wati kudzera mu Zampira Promotion, kampaniyi ikwanirisa maloto a anthu ochemerera mpira. Mpikisanotu wayenda bwino. Taona Amalawi ambiri akutenga nawo gawo mu mpikisano umene tinayamba mu April ndi lonjezo lokuti tikufuna tikwanirise maloto a munthu mmodzi wa ku Malawi kuno kuti akakhale nawo ku Russia kukaonera World Cup. Zatheka lero, munthu amene tampeza ndipo ali ndi mwayi okuti ayang'ane mnzake okuti ayende naye limodzi kupita ku Russia, Moscow, kukaonera finals ya 2018 World Cup. Munthu amene azanyamuka ndi nzake pa 13 July ndi kukabwerera pa 17. Ameneyo tunde kuti chomwe iyeyo akuyenera kuganiza pano ndikungo ngatali pa ntchito, ndikuti angokhala ndi masiku a holiday, chifukwa chokuti zonse, pachizungu amati fully paid for trip, tiketi ya ndege kuchoka ku Malawi kukafika ku Moscow ndi kubwerera, zokudya, pogona, komanso tiketi yokaonerera masewero omaliza a World Cup ya 2018, zonse zakonzedwa. Zampira Promotion ya chaka chino inali m'magawo awiri, ndipo gawo loyamba latha pa 30 June. Pakadali pano kampani ya TNM yapereka mphoto zosiyanasiyana kwa opambana. Manoma Times, ine Mphatso Malidadi. Kupita mu nkhani za masewero a mpira wa manja, ena amati netball, ena nkomati ntchembere mbaye. Timu ya Tigresses yati mayere a timuyi adzachitika mwezi wa mmawa pa 4 August. Timu iyi imafunika kupangisa ndime yomaliza ya mayerewa pa 7 July, koma timu iyi yasintha itapemphedwa ndi makampani awiri omwe akufuna kuthandiza timuyi. Tigresses ikufuna itapeza ndalama zokwana 5 million kwacha. Zambiri mulipotiri. Woyang'anira osewera a Tigresses, Helen Mpinganjira Tasosa, wati timu iyi yasintha tsikuli itakambirana ndi makampani awiri omwe aonesa chidwi kuti atha kuthandiza timuyi. Ndizoonadi, tikufuna tinenetse pano kuti draw ya Tigresses netball team imene inayenera kuchitika pa 7 July yasintha ndipo idzakhala pa 4 August. Zifukwa zake ndizokuti tinapeza anthu akufuna kwabwino, makampani ena amene akutithandiza, ndipo iwowo anatipempha kuti tisinthe date kuchokera pa 7 July kukafika pa 4 August, ndipo ife tavomera chifukwa chonena kuti tsiku limeneli zochitikazi zidzakhala kuti zakonzedwa, kapena tinene kuti zidzathandizidwa ndi chithandizo chawo. Pakadali pano Tasosa wati Tigresses ipitiriza kugulisa matiketi a raffle draw omwe imodzi ndi 1000 kwacha. Tikufuna tifotokozere mtundu wonse wa Malawi komanso onse akufuna kwabwino kuti titengerapo mwayi kuti nthawi imeneyi tikhala tikugulitsa matiketi amene atsala nafe ndi cholinga choti timalize kugulitsa matiketi amenewa, ndipo kwa onse amene angathe kutithandiza, tikumemani kuti mutithandize. Pakatipa Tigresses yati ikulephera kutenga zikho ndipo sikuchita bwino chifukwa ilibe wowathandiza. Timu yakhala opanda wowathandiza kuchokera chaka cha 2012 pamene mtsogoleri wakale wa dziko lino Bingu wa Mutharika anamwalira. Amutharika anayamba kuthandiza timuyi pamene ubale wake ndi ADMARC unatha. Tigresses yakhala ikupangisa zosiyanasiyana kuti ipeze ndalama zoyendesera timuyi. Maloma Times, ine Mphatso Malidadi. Bungwe lomwe limayendesa masewero a mpira wa manja mdziko muno la Netball Association of Malawi, NAM, lati liyesesa kuti akatswiri ake atatu omwe amasewera matimu aku mayiko ena azapezeke pamene timu ya Malawi ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa Africa Netball Championship. Izi zabwera pamene zadziwika kuti timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens ikatenga nawo mbali mu mpikisano wa dziko lonse omwe ukhaleko chaka cham'mawa mu mzinda wa Liverpool ku England. Tili ndi ripoti. Timu ya Queens ili ndi osewera atatu ku maiko ena, ndipo iwowa ndi Mwayi Kumwenda wa Melbourne Vixens ya ku Australia, komanso Joyce Mvula wa Manchester Thunder, ndi Lolini Ngwira wa timu Northumbria ku England. Mlembi wa bungwe la NAM, Caro Babu, wati ngakhale akufuna kuti osewera onse atatu apezeke, iwo ali ndi chikayiko ngati Mwayi atazapezeke. Ya, amene atha kukapezeka ndithu. Monga tikudziwa kuti ligi ya ku England ikutha cha mu July, ndikuti aku England ewa akhoza kubwera ndithu, koma Mwayi ya ku Australia, ligi ya ku Australia itha cha mu August umu, koma zimenezozo nayenso akhoza kudzapezeka. Zimenezozo ndi zimene tikupanga pakadali pano, kunena kuti ma professional athu onse atatu azakhaleko ku mpikisano umenewu. Queens ikatenga mbali ku mpikisano wa dziko lonse chifukwa iyoyi ndi yachisanu ndi chimodzi. Timu ya England yomwe itapangise mpikisanowu ndi yomwe yathandiza Malawi kutenga nawo mbali ku mpikisanowu. Izi zikutanthauza kuti Malawi yakhala mu gulu la matimu otsogola ngati Australia, New Zealand, Jamaica ndi South Africa ku mpikisano wa dziko lonse. Mmodzi mwa anthu otsatira masewero a mpira wa manja mdziko lino, Chimwemwe Nyerenda, wati Malawi ipitabe ku mpikisano wa dziko lonse ngakhale isakachite bwino ku mpikisano wa muno mu Africa. Nyerenda wati komabe Malawi kufunika kuti ikachite bwino ku Zambia kuti mphamvu zake zipitirire kukwera. Maloma Times, ine Mphatso Malidadi. Bungwe la Lawn Tennis Association of Malawi lasankha Austin Phiri, yemwe ali ndi zaka 14, kuti akatenge nawo mbali ku mpikisano wa chisozera wa CAT ITF ku Bulawayo, Zimbabwe. Mpikisanowu ndi wa masabata 3 ndipo kukhala osewera ochokera maiko 10. Zambiri mulipotiri. Mlembi wa bungwe la Lawn Tennis Association of Malawi, Stan Kaonda, wati Phiri wasankhidwa chifukwa ndi amene akuchita bwino pa mipikisano yosiyanasiyana mdziko muno. Kaonda wati Phiri ali ndi kuthekera kokachita bwino. Ndi player wabwino ndithu. Age group yakeyo, iyeyo ndi amene akuoneka ndi player wamphamvu, ndipo kupita ukoko we believe kuti akapanga zaphindu, fuka ndiye camp komanso a tournament, so we believe kuti is going to perform well and is going to learn a lot. Zimulimbikitsa iyeyo komanso ena onso. Fukaleka tinayesesa kuti apite, olo tinali ndi ngati mavuto a ndalama, koma tinayesesa kuti apite. Ranking system iyi ndiyofunikira kwambiri. Ranking system iyi ndi imene one imathanso kuthandiza ngati akati ndi academy ku Morocco, zimathandiza kuti asankhe ndani kumene koko. Komanso ranking system imene iyi ndionena kuti munthu ngati ufuna kupita let's say ngati ku America college on a tennis scholarship, zimathandiza kwambiri zimenezi. Ukapanga apply, kusonyezanso your ranking ya kati ija, zimakuthandiza kwambiri kuti mwina scholarship ma college enawa on a tennis program. Phiri wati akufuna atapeza mendulo ndiponso akufuna atakamasewera tennis ku maiko ena. Masiku ano osewera achichepere aku Malawi kuno akumalephera kupeza mendulo pa mipikisano ikuluikulu. Malo mwa Times, ine Mphatso Malidadi. Timu ya Liverpool ikupereka thandizo ku Malawi kuno kudzera mu Malawi Liverpool Trust. Josephine Chineri ali nzambiri mu ripotiri. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust lili ndi chikhulupiriro kuti mgwirizanowu upangitsa achinyamata kuti akhale ndi chidwi ndi nkhani za umoyo komanso kufunikira kopita ku chipatala akakhala kuti sakumva bwino mthupi. Bungweli limakhala ndi msonkhano wakafukufuku chaka chilichonse, ndipo chaka chino msonkhanowu uzakhalapo pa 25 August 2018. Mkulu oyang'anira za mauthenga akafukufuku ku bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust, Rodrick Sambakunsi, akuti msonkhano otchedwa Kafukufuku Festival umabweretsa pamodzi akatswiri komanso anthu amatha kufunsa mafunso pa ntchito iliyonse ya kafukufuku mdziko muno. So chaka chinocho cholinga chathu nchoti tifikire achinyamata ambiri. Ndiye timadziwa zoti nthawi zambiri kuwafikira achinyamata kumakhala kovuta, ndiye tinafuna kuti tipeze njira imodzi imene ingathandizire kuti tiafikire achinyamata. Ndi chifukwa chake chaka chinocho, festival ya chaka chinocho, tagwirizana ndi a Liverpool Football Club kuti atithandizire ndi cholinga chakuti tigwiritse ntchito brand ya Liverpool Football Club kuti iyitane anyamata ambiri kuti abwere. Asambakunsi akutinso timu ya mpira ya Liverpool yatumiza zinthu zina zofunikira ku mpira monga mipira komanso zovala za mpira. Matimu awiri omwe atachite bwino ndi amene azapikisane komaliza, ndipo omwe adzapambane azalandira chikho komanso zovala za mpira. Akatswiri ena a timu ya Liverpool ya ku Mangalande azakhalapo ku msonkhano wa kafukufukuwu, koma osewera odziwika kwambiri Sadio Mane sazakhalapo, koma filimu yomwe anapanga yolimbikitsa achinyamata kuti akayezetse magazi izaonetsedwa. Bungwe la Malawi Liverpool Wellcome Trust ndi bungwe limodzi lomwe limapanga kafukufuku wa zaumoyo ndipo limagwira ntchito mogwirizana ndi College of Medicine. Ndine Josephine Chinere wa Time. Matimu omwe atalimbirane ndime ya semifinal ya chikho cha mpira wa miyendo pa dziko lonse lapansi adziwika pamene England ndi Croatia afika mndimeyi. Timu ya Russia yomwe ikupangisa mpikisano yatuluka. Tili ndi ripoti. Timu ya Croatia ndiyomwe yachita nkhwizi potulutsa timu ya Russia yomwe ikupangisa mpikisano wa chikho cha mpira wa miyendo pa dziko lonse. Wotchinga kumbuyo wa Russia, Mario Fernandes, yemwe anapangisa kuti masewerowa afike mu ndime ya mapenalty atabwenza kumapeto a masewerowa, ndiyemwe anaphonya penalty yake. Wosewera wa Croatia yemwenso amasewera timu ya Barcelona, Ivan Rakitic, ndiyemwe anachinya penalty yopambanira. Croatia inasangalala kwambiri ngati mmene inasangalalira itatulutsa timu ya Denmark mu ndime ya matimu 16 kudzeranso pa mapenalty. Poyambirira, timu ya England yafikanso mu ndime ya semifinal itatulutsa Sweden ndi zigoli 2-0 ku Samara. Timu ya England yomwe ikuphunzitsidwa ndi Gareth Southgate ikumanano ndi Croatia ku Moscow Lachitatu. Harry Maguire ndi Dele Alli ndi omwe anachinya zigoli za England kuti ifike ndime ina. Komanso otchinga pa golo pa England, Jordan Pickford, anagwira mwapamwamba kuti timu yake ipitirire mu mpikisanowu. Aka ndi kachitatu kuti timu ya England yomwe imatchedwanso kuti the Three Lions ifike mu ndime ya semifinal. Inafika mu ndime ikoyamba mchaka cha 1966 pomwe inapangisa mpikisanowu ndi kutenga chikhochi. Ndipo inalephera pa mapenalty mu ndime yomweyi mu chaka cha 1990. Kutsatira kumaliza kwa ndime ya quarter final, France imenya ndi Belgium Lachiwiri, pamene Croatia imenya ndi England Lachitatu. France inatulusa Uruguay ndi zigoli 2-2, pamene Belgium yatulusa katakwe a Brazil ndi zigoli 2-1. Maluma Times, ine Mphatso Malidadi. Pamene panso ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya lero ya Times Sports Update. Tisaiwale kuti Nyasa Big Bullets ndi Be Forward Wanderers apambana pa masewero a league, pamene Silver Sporting Club yalepheresa timu ya Silver Strikers kuti ipite patsogolo kwambiri. Timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya chisozera omwe osewera kasanadutse zaka 17 ilimbikira zokonzekera mpikisano wa COSAFA Youth Championship omwe uchitike mdziko la Mauritius. Bungwe la Netball Association of Malawi lati likufuna timu ya dziko lino igwiritse ntchito osewera ake atatu akumayiko ena, pamene timu ya Queens ikatenge nawo mbali mu mpikisano wa Africa Netball Championship ku Zambia. Zakhalenso mpompo sabata la mawa pomwe tizakupatsirani nkhani za masewero zina. Tithokoze kwambiri Obedi Mkangama, Peter Kanjere ndi Kondwani Muhone pogwira ntchito yotamandika kuti programu yathu ya lero itheke. Pajatu izi ndi nkhani za masewero, zisakupatseni stress. Ngati munamwa wa mandimu, musade nkhawa, chifukwa tsiku lina muzamwa wankaka ndipo zanu zizakhala better. Ine ndikumva chimwemwe, ndikumva kukoma. Munali ndine Didadadi Mphomphatso Malidadi. Pitirizani kuonera Times TV.